Аԥсны ахьаҵлақәа грифонектриа захьӡу акәыкәбаа ачымазара рымоуп, уи дара агрифонектриатә некроз рызцәырнагоит, ашәарҭарагьы иҭанаргылоит. Аекологиа аинститут аҿы зусура ахацзыркыз абиоиндикациеи амикологиеи рлабораториаҿы ари ачымазара аҭҵаареи ахьаҭрақәа рыпроблема аӡбаразы амҩақәа рыԥшаареи хықәкыс ирымоуп. Ахьала ҳалагеит, избан акәзар, ари аҭагылазаашьа даара иудеиуп. Абас ишцо еиԥш ицозар, аанкылашьа амаӡамкәан ахьаҵлақәа ҳабнақәа рҿы иҟоу зынӡаск иқәӡаар ҟалоит азыҳәан, убри иаԥхьа иргыланы ҳашьҭалт. Нас ԥхьаҟа ари алабораториа аус иҵнахуеит, акәыкәбассақәа, апаразит кәыкәбассақәа уҳәар ҟалоит, дара-дара ирацәоуп, аԥхасҭа ду ҟарҵоит, изакәызаалакгьы аҵиаақәа, иаҳҳәоит, ақыҭанхамҩаҿы аҵиаақәа ҳхы иаҳархәо, араса инаркны, ажь акәзаат, мандарин акәзаат, иахьакәзаалакгьы иара аԥхасҭа дуқәа ҟарҵоит. Убарҭ рыхәшәтәра, насгьы ҿыц ицәырҵуа урҭгьы рыԥшаара, убри зегьы абри алабораториа еиҿнакааратәы наҟ-наҟ ҳарҭ ҳгәыӷуеит. Ари алабораториа аартхаанӡагьы ахьаҵлақәа ирымоу ачымазара агрифонектриа аҭҵааразы аусурақәа нап дыркын. Абри ҩымз рыҩнуҵҟа грифонектриа ҳәа изышьҭоу абри ахьа иаԥырхагоу абнаҿы зны еизыргеит. Иааганы алабораториаҿы аус адырулт, уи ашьҭахь ирыԥшааит агипервирулент штамм. Иара абри акәыкәбасса грифонектриа зфо авирус ԥшааны иагәыларҵеит. Нас алабораториаҿы ахыԥхьаӡара ианацырҵа, иганы абнаҿы аҵлақәа рҿы акылҵәара хәыҷқәа ҟаҵаны, убра иадырҷапланы иаанрыжьт ааԥынраҿынӡа. Ааԥынра иаҳбоит убри аус шауз. Иахьа аплощадкас убри ҭыԥс иалаҳхыз, аексперимент ҭыԥс иалаҳхыз абниласоуп, Очамчыра. Ари алабораториа аартразы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы азыҟаҵаратә усурақәа мҩаԥысуан иара Аԥсны абнақәеи аҵиаақәеи аԥстәқәеи рҭагылазаашьа аиӷьтәра иазку апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵан, Европатәи Аидгылеи Еиду амилаҭқәа реилазаара афатәи ажәтәи ақыҭанхамҩеи реиҿкаара ацхыраарала. Амаҭәар иаҭаху ҳарҭ ишәаҳҭоит, шәарҭ иахәҭоу еиҿышәкаароуп рҳәеит, аремонт акәзаат, нас аус зуа рквалификациа, убри зегьы шәара шәусуп. Убри зегьы еиҿышәкаар, ҳарҭгьы ацхыраара ҟаҳҵоит рҳәан, ҳарҭ иҳалшоз ҟаҳҵеит, даргьы ацхыраара ҳарҭт, ишыжәбо ала, амаҭәарла ари алабораториа еиҿкаауп, иахьа еиӷьу алабораториа, ари аус, абри афункциақәа назыгӡо алабораториақәа реиԥш еиҿкаауп. Иара убас абиоиндикациеи амикологиеи рлабораториаҿы аҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы, адыррақәа рырҳаразы, уи аусзуҩцәа рквалификациа ашьҭыхразы Урыстәылаҟа идәықәҵан. Москва стажировка иаҳшьҭит, акарантин аҵиаақәа рзыҳәан еиҿкаау аҵарадырра аинститут аҿы астажировка роут, аквалификациа ишахәҭаз ишьҭырхт, насгьы иацысҵар исҭаху, аус зуа ари алабораториаҿы ҳарҭ ҳауниверситет аҿы иалгаз аспециалистцәа роуп зегьы. Насгьы дара хыԥхьаӡара ирацәаӡам, ԥшьҩык роуп ари алабораториаҿы аус зуа. Ацхыраара аԥхьаҟа ҳарҭ ҳазқәгәыӷуа, ҳастудентцәа акурсовой рҩо, адиплом усумҭақәа рҩо, амагистр диссертациақәа еиҿыркаауазаргьы, абра аус руратәы аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ахьаҵлақәа ареликттәқәа ҳәа иԥхьаӡоуп, агәыӷра ыҟоуп аспециалистцәа дара ирыхьуа ачымазара аанкылареи ахьабнақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәреи рзы аусурақәа мҩаԥыргап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.